Minna võtame Kaido Koppeli vahelduseks. Laseme võitjatel viimase sõna võtta. Kaido 3-1 kaotus. Küsin sinult sama, mis Karl Johanilt, et kas täna tegite piisavalt, et võtta siit ka punkt või kolm? No, värava võimalusi lõime. Kui me õnnestuksime oma tegevustes, siis punkti või kolme võtmine ei oleks olnud täna kindlasti võimatu. Aga kui 90 minutit on läbi ja vastasel on kolm väravat ja sinul üks, siis vastavalt mängureeglitele sa ei ole teinud piisavalt, et neid punkte väärida. Poolajal tei ikkas üks taktikalise lükke, et läksite siis kahe ründajaga ja siis wingbackidega mängima. Kas see on siuke asi, mis näed, et ka tulevikus võiks olla rohkem kasutusel või lähed rohkem selle peale? Oleme see hooaeg varem ka mitu korda selliselt mänginud, et vastavalt olukorrale teeme taktikalised lükked, et mängu see selles mõttes tõi muudatuse küll, et saime paremini asjad kontrolli alla. Mida jah, võib-olla mängijatele nüüd riietusruumis ütled ka, et palju on räägitud Tamme staadionil võitu pole võetud, aga mis on see sõnum, millega sa mängijate juurde praegu lähed? No, sellest on tõesti kahju, et Tamme staadionil ei võitnud eriti täna, sest et treenerina siin töötades ja varasemalt ka natuke Tammekas olen mänginud, et mulle väga meeldib Tartu publiku ees mängida. Siin on mõnus atmosfäär ja tõesti kahjuti ei saanud neile võidu emotsiooni pakkuda. Ehk siis see nii-öelda see Tamme staadionil võidute olemise kohta, mis mängijatel öelda. Ma võib-olla natuke kordan ennast ajas, aga lõppkokkuvõttes, et võita, sa pead hästi mängima ja ennast mängijana arendama, siis tulevad kõik muud asjad loogiliselt järgi. Ehk siis sa pead keskenduma oma tööle. Okei, aitäh sulle ka!